Asihlambulule kuko konke okungalungileyo. Bathandwa, sibale sinxele, siyasiyala kwindawo ngendawo ukuba masivume sixele izono zethu ezininzi nokukhohlakala kwethu, nokuba ke singahananisi sizifihle ebusweni boThixo namandla onke, ngoba wethu asezulwini, koko sibe nako ukuzixela ngentliziyo elulamileyo, intliziyo ithobekileyo, intliziyo elilayo nentliziyo evayo, ukuze sizuze uxolelwa kwazo ngabubele bakhe netafula yakhe engenambaliso. Ngako oko ndiyanithandaza, ndiniyala nonke nina enikhoyo apha, ukuba mandipheleke ngentliziyo engcwengileyo nangelizwi elulamileyo, siye esihlalweni sofefela sezulwini, sicula iculo 185. Bawo, ndingumntwana wakho nokondolileyo, ndiyalila phambi kwakho, Bawo, ndixolele irhameke ihleli phantsi.